Andiamo nella prossima, quella della lava Ma non l'ho mai fatto È il turno di stretto Vabbè, è meglio Dimenticato Dimenticato Amici, che cosa sono? Un c***o di m***a Cura la c***a da due soldi Tu una c***a Ma non è scherzato Ma no, io sono seto Ma cosa fai, ti annusi le mani Ma non ti ho piacento Benvenuti ragazzi su Minecraft oggi Giochiamo a che cosa sono Indovina che cosa sono Ognuno di noi diventerà qualcosa di diverso Di sul palco E dovrà fare delle domande Perché lui non si vedrà che cosa è E dovrà chiedere a noi Sono un animale Sono bello Sono brutto Sono stregato Tu sei bellissimo amico Sei il migliore Vince colui che riesce a indovinare Più volte la cosa a cui si è trasformato E io direi di Non voglio iniziare Io voglio far iniziare qualcuno Il primo che arriva sul palco Direi ragazzi Il primo che arriva È Cigo È Cigo Assolutamente lui Il number one Oggi non ho ancora deciso Con chi palleggerò Tra i miei amici Con me Ti prego Ti prego Io merito L'ho insultato all'inizio Quindi potrebbe essere il privilegiato Stregattino Stregattoso Che bello A te non mi viene proprio da dirti dei nomi No Devi scegliere le mie Che appone enormi Nardellose Puzzose Che schifo In caso di survivalismo Vengono bene Le fai mangiare Esatto Però non mi stare a due centimetri dalla faccia Mi fai schifo È stregato il mio amico Le fai leggiare Stregato il mio amico Perché non mi prendo in considerazione Perché anche oggi Prego Assumi l'aspetto Senza guardare Delle entità Che hai scelto Ok fratelli Sono diventato Ok Va bene Allora Va bene Inizio con una piccola domanda Sì Sì Prego Quanto sono alto Allora Sei Di media altezza Però Sì Normale Uguale a un essere umano Direi Sì Ok Ok Adesso Sono ostile Eh beh sì Tecnicamente sì Sì Assolutamente Sì Ostile Fondo cattivo Secondo me Ma se sbaglio Io a dominare Devi fare le domande Ok Sono Un mostro Che vola Sì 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 Stai Stai limitando Eh ma quali esistono però Sono Un volatile No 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 Allora ti do Io l'inizio Ti esplico un po' Basandomi sulle domande Che hai fatto Allora Sei un mostro che vola Ma non è un mostro di minecraft È un mostro Del folklore Capito Cioè Si parla spesso Di questo mostro che vola Che sei tu Eh Una Guarda che il tempo è limitato Non te l'ho detto Ma il tempo è limitato Sono un mostro Che mangia le proprie vittime Mamma no No Adesso No No Un attendizzo dall'aio Dipende Diciamo che le uccide spaventandole Dai Ti sto aiutando un casino Cico Dai ma così È facile Guarda che se non agciapi Ti devo fulminare a morte Sono Un demone Ma vaffan No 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 E te l'ha servita sul piatto d'argento Stai per essere Cioè guarda che veramente Sei stupido Stai per terminare le tue occasioni Guarda piccolo Un H.I Di che colore sono Ma ma sei Forse qui Forse ci arriva Sei trasparente Vai Sono una nuvola Ma vai a cagare Ma vai a cagare No che non sei È brutto stupido Ma cosa sono Un fantasma eri E vai E togliti Scogliatino Ecco ecco ho fatto Scusate Ma va ma va Ma cosa vuoi palleggiare Ma sono scarsissimo Sei come lui Sei come lui Quello che hai detto a lui Ragazzi È difficilissimo Voi pensate sia facile Stai zitto Chi non ha la testa Stai zitto Chi non ha la testa Chi vuole partire sul palco Per prossimo No Anna Ce l'ho fatto io Anna Mannaggia Stai zitto Con quelle chiappe Con quelle zavorre Di furia Guardate bene Pronta Anna è diventata Attenzione Allora Prego Fai pure una domanda Interessante Questa prospettiva Sono un umanoide No non sei un umanoide Anche se parlano Mi pare Vero Sì di brutto Parlano Davvero Sì Ok ok Allora sono un animale Eh sì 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 è un animale Di brutto Sì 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 Un animale Ok ok Vivo nell'acqua No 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 Non vive nell'acqua Non vive nell'acqua No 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 Ok ok Allora tipo Non lo so Vivo sugli alberi Stai facendo manerca Un po' Un po' Domande più Vai al punto Eh che ne so Posso volare Sì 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 È anche bene Bene Ok sono colorato Sì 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 Hai indovinato È un papagallo No Non è un Dai c'era vicina Ti do un aiutino Visto che l'ho dato Anche a quel bestia Di Cico Non sei un mostro Di Minecraft Sei anche tu un mostro Neanche un mostro Diciamo È una cosa bella Questo qui È piacevole Piace È molto amato Piace molto a me Ah che a lui piace Sì Scusa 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 Posso volare? Sono un animale Ma non sono un papagallo E parlo Sì E sei colorato Un animale Coloratissimo Un animale della fantasia Ah Eh dai Dai Piace È stregato Una fatina Ma va No Una fatina Dai Non è un animale Dai Dai Sei per perdere Dai Non lo so Dai No mi serve un altro inizio Non lo so Appartiene a una serie Di cartoni animati E piace a lui E piace a lui E togliti sto schifo Guarda che ce n'era un pezzo Attaccato al collo Va Tu va No Strecato Ho nominato tutto Cosa stai Se gli è venuto un ictus Non sto scrivendo Ah scusa E tu non lo stai scrivendo Sto scrivendo Te lo giuro Ho visto che davi un pugno Stregatto E vabbè Poi me lo scrivevo Cioè lo giuro L'ho scritto Cosa sono la priorità io Stregatto Vieni dietro le mie spalle Non ti farà più del male Cosa Perché lo proteggi così Che schifo Che schifo fai tu Che schifo Come ti permetti Guarda Guarda l'amico tu Insta Ragione i pomodori Chi è Stregatto Guardati le spalle Se lo fai piangere Se lo fai piangere Io faccio piangere tua madre La rendo Che miseria Senza figlio Su Minecraft Su Minecraft Stai molto attento Stregatto Stai tranquillo Non ti faranno più niente Questi idioti Meno male che ci sei tu Meno male che ci sono io Quando non c'è il lion Ehi No no La stacchiamo La stacchiamo Ascolta La finiamo immediatamente Perché io non sto ridendo Sto ridendo io Niente odio Sto ridendo Posso almeno avere la mia sedia O anche questa Devi dare a stregatto Non gliela do a stregatto La tua sedia Non ne ha bisogno C'ha la sua di sedia Comodo E' molto caldo Sono contento sono Ma che schifo Te l'ho diventato No il DC No il DC Va bene Allora prego Fai pure le tue domande Ma la vostra reazione Faccio schifo vero Ma anche prima Ha un po' migliorato La prima domanda È importantissima Ha fatto una battuta A stregatto Batti cinque Soffri Soffri Non ho sentito Che soffrivi C'è ancora l'improntà Della tua mano E la mia Quando facciamo Batti cinque Noi Tempo addietro Non mi ricordo Neanche più Prego Alex Fai pure le tue domande La prima domanda Ho due chiappe enormi No In questa situazione Particolare È abbastanza Diciamo che La tua dimensione È contenuta Vedi che ti guardiamo Dall'alto in basso Come al solito No Però Però Capito Quindi sei piccolo Ma per essere piccolo Le chiappe sono grandi Diciamo Ok Ok Sono un animale Sì Un animale Buono Sono un animale Di minecraft No Non sei un animale Di minecraft Anche se Anche se Su minecraft Ce n'è uno Molto simile A quello che sei tu È difficile No in realtà Non è difficile L'hanno aggiunto Ma non è proprio uguale A quello che sei tu Ok Esatto In che habitat vive L'animale aggiunto Eh cacchio Questa è una domanda intelligente Parca miseria Si Mi sto vicino tantissimo Se non erro La palude fratello Ok Mannaggia Gli hai detto Un sacco di roba Dovano uno slime No Modificare No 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 Ma sto basso Sì Sono appiccicoso Eh beh beh dai Se lo toghi Un po' schifo ti fa Sì È una lumaca Ma ne hanno aggiunto Le lumate Ma non l'hanno C'è le lumache Ma brutto e stupido Dai Dai Oh Dai Mi l'indizio Allora gli hai dato Ma ti ho dato di tutto Sì È un animale Ma ti prende la palude Cos'hanno aggiunto Nella palude Eh i lama No No Non direi Ma che lama L'unico che non dice Beh Non lo so Dai cos'hanno aggiunto Nella palude Hanno aggiunto i phantom Che spawnano Ma vai a quel paese No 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 Senta Senta Faglite a fare un'altra domanda Dai fai un'altra domanda Per chiarirti Forza Che fa l'animale Il verso qual è La cazzo Anche questa è una domanda Intelligente Ma cosa dici praticamente Sono una rara Sì Sono una rara francesca Sì Bravo Stavo ammazzato Mi stavo pure per rompere il gioco Quando gli ho sparato Per un attimo Ha brutto infame Va bene va bene Alessio Non vinco mai Oh stai zitto Ma cosa vuole Stai zitto Non è che sei Hai visto Stai zitto Cioè solo stregato Poteva fare festa Quando ha vinto Non so che volessi festeggiare Sì Io festeggio solo Stregato Non festeggiamo Per lui Secondo me no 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 Lasciamo gli pomodori Sfigato Mi fa proprio schifo alle armi con stregato Comunque Io comunque sono un po' presa Perché stregato l'hai festeggiato Lo festeggerai A me manco l'hai festeggiato Ma è pure il mezzo sparato Non è vero Cosa vuol dire che hai detto Sì ma continuerai a fare Le steam con lui Perché tu non mi meriti Finché non ti farà male la pancia Dovresti buttarti Finché non mi verrà la diarrea Ecco qua Che schifo No cosa sei diventato Non lo scopriamo Oh ma questo è difficile Siete stupido Io ti farei domande Sei guardato quanto prima Domanda Allora Domanda Non mi vedo Io non so che cosa sono Ma sono sicuro che In ben che non si dica Ci arriverò Allora Vi vedo che mi guardate Dal basso in alto Quindi devo essere alto Uno importante Sono un mostro di minecraft No Non lo sei Basta sì e no se serve Non è che dovete Giusto Eh stupidi Sono un mostro cattivo Fa ma uccido Sì Ma proprio di brutto Sono un mostro appartenente A un videogioco Sì Che non è minecraft No esatto Sì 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 Sei troppo bravo a sto gioco È un videogioco famoso Sì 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 Io ci ho giocato Molto famoso Tantissimo Sì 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 E fai via Nessi freddis Sì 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 Sono freddi Sì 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 ma sono scassa Ho la testa sulla spalla C'è la testa un po' al contrario Dai È facilissimo questo gioco Voi un'ora Non dove ne avate mai Hai fregato 40 secondi Li ho contati Questo mi porta in prima posizione Che pro Bravo Grazie stregato Voglio festeggiare questa vittoria Proprio con te Che bello Guarda Anna Guarda Anna Che schifo Da fastidio Cos'hai fatto Bravissimi Che è successo Perché era tu lì stregato Come hai fatto Cosa ho detto prima Non dovevamo toccarlo Cosa devi fare tu Vado a piangere in un angolo Esatto E tu Oh io l'ho fatto niente Vai a piangere in un angolo Non nel suo però Nello suo E tu invece Eh Io Tu invece Eh cosa vuoi Eh Vai a piangere nell'altro angolo Rimani a solo noi due Ecco il turno di stregato L'ho giocato Solo noi due Esatto Non mi togliere sto a bollire Dai zitto Brutto down Pansetto Pansamolle Andiamo nella prossima Quella della lava Ma non l'ho mai fatto Ma è il turno di stretto Vabbè Meglio Dimenticato Dimenticato Ragazzi Tornate qui È il turno di stregato Ovviamente Lo dicevo Per vedere Se eravate attenti Che era il turno di stregato Io non mi stavo dimenticando Del mio amico stregato Eh Del tuo super amico Tutto tuo amico Ascolta Tu devi Ma cos'è che non capisci Di questa intera situazione Cos'è che ti sfugge Tu devi piangere Ah no Anche qui no Ti prego Tu solo per quello esisti Tu solo per quello Tanto Ed è colpa tua eh Perché tu da mesi piangi e basta E adesso cosa fai Quando io mi alleo con stregato Fai la faccia grossa Ti Ti De ridi Ma cosa di ridi Perché voglio essere io Ecco allora ricordati di frignare Che solo quello ormai ci sei a fare Sto anche sgocciolando Eh come al solito Che schifo Che schifo Allora stregato Torniamo a te Che non vedo l'ora di essere Che cosa Di vedere che cosa sei diventato E io torno Che cosa sono Guardate che originalità stregato Vi mangio in testa Ma dove Hai capito Incredibile Ma allora non ci siamo capiti Effettivamente Proprio te che eri una rana piatta Non ti si può parlare Insomma Ma non ci siamo capiti Ho capito Non devo offendere stregato È più fatto di me È proprio naturale Mi viene Eh Ti denaturalizzo io Hai capito Ti porto al veterinario Zic zac Un'altra volta Togliamo tutto quello che è rimasto Che già fa roba Che schifo Allora stregato Prego inizia pure con le domande Che sono qui Che colore sono Sei verde militare Aspetta Sono un animale cattivo No Non sei un animale Non sono un animale Non te l'aveva chiesto Ti stai dando troppe risposte Perché ci fai male Ti trovo Prego stregato Faccio parte di un videogioco Eh Parte di molti videogiochi Diciamo che sei una cosa generica Che c'è in tanti videogiochi Oh Ma parliamo in serie Non lo so Che altro che vuoi dire Eh Prego Ma Sono cattivo O sono buono Aspetta Eh Farai il mio domo in interiore Sono giunto Di controllarlo Cos'hai chiesto stregato Di sono cattivo Se sono buono Eh Sei neutrale Dipende da chi ti utilizza Se in senso positivo In senso negativo Insomma Ah quindi Posso essere cavalcato Sì Cosa vuoi No no Non mi piace più Ti bagno eh Ti bagno No Se mi fanno i fianco Veramente Prego stregato Ma quindi posso fare del male Sì Ok Oh ma che è stato Vado di troppare Amore L'avessimo fatta E noi ci avessi Motto Oh Ma ho risposto io Fagli fare le domande È il suo turno Ma che vuoi dare te un indizio Certo Allora No mi sto dando fastidio Non solo Sì Sì Ma che Ma che Cristo santo Allora Tutta questa situazione È colpa tua Sua eh Adesso vi spiego perché È colpa sua Perché io palleggiavo con lui Vi ricordate che palleggiavo con lui Mi ricordo Poi lui lo sei iniziato a fare A frignare A darmi fastidio Che schifo Quindi io lo sono dovuto fare Ho continuato a cercare Un altro centrocampista Che mi palleggiasse E ho provato Con te Alex E non sei stato Degno Cammelo Io ero degno Tu non mi cosa fai E parlare nel tuo cu E effettivamente non hai tutti i tuori Oh Allora Quindi di chi Dovete fare mea culpa Dovete fare mea culpa Tranne Anna Anna c'è sempre Brava Eh sì Tipo un posacenere Però No Brava No Cosa era quel salto Sei gioiosa No Stregato Allora Continuiamo con le domande Allora Ti avevo chiesto un indizio bello Sì Allora Sei un oggetto Sei una cosa Una cosa Che magari Una prima domanda Che vuole fare Ok Prego Prego Allora Sono un oggetto Posso essere cavalcato Sono verde militare Esattamente Faccio del male Sì Sono una pistola verde No La pistola non si cavale Dai Non fare lo stupido Aspetta No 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 Aspetta Un carro armato Un fuochino No no zero Non un carro armato Non un carro armato Però ero vicino Sì in vicino Una jeep verde No Aiuto Vado nell'acqua No non vai nell'acqua Prova ancora Vado nel cielo Bravo Sì Sì Oh tempo Tempo No è strepo Però cacca Dai Tempo Tempo Dai Il razzo Non fa bene Non è un razzo Un aereo Quasi Quotino Oh però dai Per caccia Me li conto Eh alleluia Bravo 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 Orcatrozza E però Bravo E toglierò Porca Questa va di sparta lo stesso Perché Eh ma Guarda oh A esserti amico Si fa una fatica Sembra di partorire Cinque gemelli Però ce l'ho fatta Tu stavo trinta Mette Ecco E poi Patua Ma tu Palleggi con lui Non è lui a palleggiare Fatti palleggiare Becine Invece Bello Cos'hai la testa di Alex Adesso Mettitela Adosso Mettile Bravo Ecco qua Bravo Ora abbiamo Alex Alex 2 Mi fa male Guarda con che palleggi Guarda con che palleggi È vero È stregato È stregato Non ti ho portato giusto È stregato No ti freggo Non mi fietà Oh È solo questa vita La pavala La pavala Onda profonda No io Scusa No io canto solo Lo stregato Scusa stregato Cantiamo La pavala Onda profonda Pepe Wow che sincronismo Eh La sa benissimo Andiamo Facciamo la canta Adesso da lui Allora iniziamo Prima che aveva iniziato Per primo No Anna è una rottura Alex 2 Ma che è una rottura Anna perché Domande sbagliate Oh le faccio io Va bene Va bene Va bene Dai Ok Dai Aspetta Ecco qui che ci mette Tre quarti Va bene È bellissimo Va bene Va bene Va bene Ok Ok Sono un oggetto No Ok Sono un animale Esattamente Un animale Un animale Bellissimo animale Sono un animale di Minecraft Ascolta Alex 2 Vedi il tacere Taci Oh senti Tutte queste considerazioni Tu le facevi con Strei Quindi grazie Alex 2 Alex inizia a palleggiare Con Cico C'è so Cava male La testa mia è uscita Mola Mettila dalla stregato Subito No no Non voglio metterla Non fidati il stregato Gli farà male Mettila No Ciao Scicatto Scicatto Palleggiamo Palleggiami tutto Vedi come fa bene Meglio di te No Non è vero Ma non è vero Stavo dicendo Sono un animale di Minecraft Sì Ok Sono un animale piccolo Sì Ok Sono un animale Che vive nell'acqua No Ma con un treno però Sì Ha capito il gioco Sono un animale Che si può allevare No Sì Sì No No Si può tenere Ma non si può allevare Allevare vuol dire bridarlo Eh si può Ma non è vero Eh però non si fanno gli allevamenti No mi sono Ma sì Sei sicuro che fanno il bambino Eh secondo me sì Non lo sappiamo Aspetta è diventato un secondo però Ma io ho visto i piccoli Quindi in qualche modo sono usciti Ma tu non hai visto nulla nella tua vita Hai visto la faccia del stregato che è meglio di te Prego Anna Non lo sai Siamo incerti Va bene Produco delle cose utili Tipo Per esempio latte Togliatevi ste testa che mi fate schifo Più dal solito Che ne so io Sono piccolo Sono un codiglio Voli Sono una farfalla Ascolta ma c'è la farfalla su minecraft Ma c'è la farfalla su minecraft Brutta Sgambacciata Sgambacciata Eh dai Non mi dici se mi volano Sono quello che avevo detto prima Sono un pappagallo Sì Hai dominato Bravo Bravo Pappagallo Aia aia No scusa Scusa Questo prende l'insubordinazione Infatti veramente Cioè qua dobbiamo cambiare la strategia allora eh Allora io adesso devo palleggiare con tutti tranne che con te per insegnarti il posto dove devi stare E' ancora peggio che adesso poi Che quando tutti dicono una battuta io rido divertito e quando parli tu invece ti scaccio continuamente via Questo vuoi? No no non vuoi Stai attento Vai tu sul palco vediamo se mi Ma stavo a parlare con lui Ma cosa vuoi? Ma cosa capisci? Sto ricordando me aia Dove ho detto ragazzi? E' il turno del supremus Sì ma vedi poi si vanta pure già questo ma va bene Ma l'hai visto ma lo stai a guardare? Ma puoi essere umile per una volta? Ma lo stai a guardare? Questo non saprei Ma inizia pure con le domande Ma sarà un bel problema eh Sono un animale Eh no Un animale? Aspetta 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 Una domanda Alla io ma tu sai cos'è? Sì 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 Ah ok Secondo me Alla io non lo so anche io Potrebbe essere la madre di Alex questa No Non so che vedo qualche somiglianza Sò anch'io dall'espressione Dimmi dimmi No no aggressivo? Eh mi sembra di sì eh Sì sì Non è aggressiva eh Sì sono cattivo Secondo me sì Secondo me pure Di che colore sono? Giallino Eh Pochi poi Tipo scagarella Tipo scagarella Bravo Bravo Sono un minion? No No Eh Sono un simpson? No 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 È negativo No no Beh Però no Ok cosa fai il mio personaggio? Non c'è troppo sto Secondo me A vedere così Scoprilo Eh zitto Alex Ritiriti benedetto Ad essere stato colpito dai miei proiettili Infatti è vero Secondo me fai la guerra A vedere così Cioè mi sembri un guerriero Sono Hulk No Hulk è giallo Ah beh ma che è una versione alternativa Di oro Dai Non farmi male Ehm Un indizetto per favore T'altro E te l'abbiamo già dati Sì Ho un altro ti prego C'hai dei pezzi di armatura addosso T'ho Chi so Sono un guerriero ciollo Che fa la guerra? Eh ho capito Ma che cosa sei? Ma devo dire il nome Aspetti di patinare Santa Maria Torna sul palco E come fai Non conoscerlo poi Sono Togliti quella testa Di Alex dalle mani Brutto imbecille Tutto smontato Sono un super cattivo? Ma non lo so Se sei un guerriero Non lo so Sei un robo generico Oh Sono un demone No Non mi pare No E raga Ma non lo sapete neanche voi Sono Sono The Blaster Chi è The Blaster? Cioè si è appena trovato un nome nuovo No È un tizio giallo Che fa la guerra Vestito No Te lo sei inventato Non esiste nessun The Blaster Dai Stai perdendo Sono Omer No hai perso Basta Non lo sai nulla Adesso guardati E comprenderai Perfettamente Ma che cosa sei Sono Sei un ogre Ok Ma no Ma è un mutante Di quelli post apocalittici È un orco È un orco No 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 Scusate Era brutta questa Ma tanto voi non la sentirete Vorreste con quelle orecchie Capire le parole di Papa Però meglio di no Meglio di no Ma vogliamo fare un altro turno Dai allora Tocca Va bene Va bene Va bene Va bene Vai tu Vai tu Dai Facci vedere cosa sei capace Brutto E che brutto che sei Ma cosa Questa è tu madre che fai un'esplorazione Va bene Dai Scusate L'ho aiutato Vuoi non dire Quanto mi fai schifo comunque Ho trovato un uomo di Guarda Mamma mia Normale L'ho aiutato Mamma mia Oh Porca Ok Tocca a me Tocca a me Un'infezione Stregato Ma come Dai Una streptotroat Stregato Guarda La tonsillitesi Cazzozza Bisogna prendere gli antibiotici Contro di te Dai prego Alex Allora Sono un animale Si No No Non lo è Non lo so No No dai No Ma faccio parte del mondo di Minecraft Si Più o meno Più o meno In realtà no Perché così non c'è Sei una variante di una cosa Una variante di qualcosa Quindi sono Un Iron Golem Ma quanto sei No Ma scusa perché sono in gioco Sei stupido Ma cosa sono scusate Sei stupido Ma fai dobalde Fai dobalde Dove abita la variante di Minecraft Eh a casa di tua madre Come tutti gli altri uomini No Oh Gli hai dato un indizio comunque Nei villaggi Ok nel villaggio Quindi sono un villager Sono un villager Si ma non un villager a caso Sei specifico Eh si vabbè Sono un villager scienziato No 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 Sono un villager professore Ultimo indovinamento Ma fai domande Ma vuoi non capire il gioco Lo vedi perché io sto con un stregatto Lo vedi perché io sto con un stregatto Perché sei un idiota A me l'ho capito È il gioco delle domande Stupido Chiedi Qual è il mio ruolo da villager Eh no Eh no Ma te dimo noi che villager sei Ma scusami Ascolta è palese che tu non hai capito il gioco Dai la bacchetta a stregatto Ma bacchetta Stregatto Battonalo fuori dalle balle Ma non ti Ma ti Tutti vedi come sei o no No Idiota nel senso Tutti Tu vedi quanto sei stupido o no Sì sì Lo vedo Ultima domanda Allora ultima domanda Un intelligente Dove lavoro Ok È intelligente Tu in quanto Tu puoi Ma come sei tonto anche tu Ma come sei Eh appunto Esatto Ecco Risposta azzeccata Lavori negli scavi archeologici Ok buono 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 Sono Attento Un Un archeo Un archeo Sei un esploratore Hai perso Te ne vai a quel paese Ecco In realtà Secondo me era tipo un Indiana Jones Quindi ha perso Esatto Però secondo me Sei un idiota Adesso ti ammazzo pure No Non mi formi la Perfetto E noi ci fermiamo Perché questo Dovina che cosa sono Può giungere al termine Io devo dire che mi sono pentito Di essermi alleato con stregato Ma purtroppo Questo offre il convento Per il futuro Direi Anna Tu devi prendere un po' Devi farti avanti Perché se tu non ti fai Tu sei Questo posacene Ma deve Deve farsi crescere le gambe Questo posacene Deve spiccare il volo E' certo Così te nemmeno segui Per raccogliere un tolacene Ma scusami Ma cosa stai dicendo Che io mi sciolgo in cenere No Capissimo Anna Lei non posati su di me Devi posati su di me Ma che sono una farfalla No Ma perché io sono un po' Nascere Scusami Perché non prendi l'iniziativa Io boh Guarda Eh no Vedi stre Ci tocca restare assieme Io invece sarei una farfallina Chi me l'ha picchiato E' stato lui L'ha picchiato Guarda Ma cosa mi ha preso Vai beh bravo Tutte e due Tutte e due Ottimo doppio colpo stre Per oggi però ci salutiamo E Lion out Ciao